jijajah keuhai binatang hana sadar kheueh mantong. Hah? Nyoe keuneuk jak peupake bansa Aceh samai bansa Aceh nyang na di Aceh ngon bansa Aceh nyang na di Malaysia. Ka tajak tudoh keu bansa Aceh nyang na di Malaysia di seudeh, meupeunyakét, dipuwoe corona. Nyan peue tapap ma teuh nyan watée tapeugah haba tatudoh gob nyang kon-kon. Ka lheueh lôn peugah kan, kadang gleh bansa Aceh nyang di Malaysia keutimbang bansa Aceh nyang tinggai di Aceh di sideh. Jadi bék meucurigai, bék meufitnah ateueh bansa seundiri hai bangai. Kon tamohon doa bak Allah, tameulakée bak Po teuh beuseuhat mabandum bansa Aceh nyang na di Malaysia nyang mita raseuki di sideh. Nyoe watée diwoe u Aceh di lockdown meusiji di Malaysia hana pat geumita raseuki peue geukeuneuk pajoh. Watée geuwoe u Aceh ka kapeugah ma kheueh, yah kheueh ka kapeugah binatang. Kon bahkan ka lindong ka peuseulamat bansa kheueh. Nyoe ka teukan lom ateueh bansa kheueh han gabi woe, bansa Aceh nyang na di Malaysia. Peue kureueng aja peumeurintahan Aceh? Peue kureueng aja? Peue utak dipakai? Utak ortodok? Hah? Peue utak? Utak hana, peue utak? Peue utak udeueng dipakai? Andai saja na dipakai utak manusia, na iman awaknyan, han mungken lagée nyan. Han mungken dipeugét undang-undang, han mungken dihapuskan simbol Islam, dan han mungken ditôb teumpat ibadah. Inoe tapeugét tatôb teumpat ibadah, watée tapuka teumpat ibadah pih meuteujih dong makmum tisimeute seumbahyang. Nyang kon seumbahyang awak Syiah nyan. Hah? Nyan pahala seumbahyang na, tapi pahala jamaah hana. Hana pahala jamaah meunyoe lagée nyan tapeubuet. Berarti kayo keu corona, kayo keu manusia daripada keu Allah. Nyan tapreh-preh bansa Aceh kon keunong corona. Maté bak fana. Jadeh sang ureuëng Aceh, jadeh sang ramé maté bak panik. Hah? Bak panik. Maté. Kon bak keunong corona. Nyang keu bak pike-pike nyang tôb teumpat ibadah, tôb peudagangan, tôb hanjeuet mita ureuëng, hanjeuet puka keudè ié, hanjeuet puka segala macam. Jadi peue bala nyoe ka syedara meutuwah? Peue bala, peue nyang ka beurlaku? Igob setiap ditôb, di lockdown, saboh-saboh nanggroe meunyoe di lockdown, igob disediakan makanan keu masyarakat, keu peunduduk, keu bansa di. Nyan, di apa Aceh kubu disedia. Mangkon cukôp bangai ngeut tulo doh. Nyang keu nyan bijéh-bijéh Yahudi nyang keu nyan ka lahé di Aceh. Nyang peureuté bijéh-bijéh Yahudi nyang peuhanco agama Allah nyang keu awaknyan na. Nyan, awaknyan diteurimong peurintah lom dari Belanda Jawa tadi. Jadi cok peurintah nyan puwoe Aceh. Ancam teuk bansa Aceh, peupaké teuk bansa Aceh. Nyoe keuh nyoe punca Aceh nyan na kheueh karu bak peumimpin, kareuna beurdasarkan peumimpin Yahudi. Peumimpin Aceh ban-bandum lagée bui. Hah? Dari peumimpin PNA sehingga PA sampoe PDA maupun TRA nyan, saban mandum Iblih mandum nyan awaknyan, ataupun sira. Saban mandum nyan, sira jameun masen, sira jinoe hana lé masen, kabeh tabeue sira jinoe. Kabeh jeuet keu bui cit. Jadi meunyoe peumimpin nyan kureueng aja, teuntée saja rakyat nyan seungsara syedara meutuwah. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peusampoe sigoe treuk. Meunyoe di lockdown teumpat ibadah, ditôb teumpat ibadah syedara meutuwah, ureuëng droeneueh dipeudeuk, nyan ureuëng droeneueh ka jeuet neumeujihad. Ladang jihad bermakna ka dipuka. Nyan ladang jihad ka dipuka keu bansa Aceh. Asah parang laju syedara meutuwah meunyoe teumpat ibadah ditôb. Nyoe puasa buleuen Ramadhan ukeue. Ingat syedara meutuwah, nyoe kheueh nyoe ladang jihad ka dipuka u Aceh. Nyoe kheueh nyoe masa tacok Aceh meurdehka keulai balek nibak peunjajah Jawa, nyoe kheueh nyoe masa cit. Meunyoe ureuëng droeneueh meutem saboh droe, bék na jak peudong keulompok nyoe keulompok jih. Kareuna peujuangan Aceh meurdehka nyan saboh sagai, AM 1976. Hana grup-grup laén, hana keulompok-keulompok laén. Jadi meunyoe neutem meusaboh droeneueh syedara meutuwah, peue nyang na di Eropa maupun nyang na di dalam nanggroe Aceh, insya Allah Aceh nyan siat tacok balek. Nyoe keuseumpatan emas bagi geutanyoe. Jadi nyang larang-larang berarti tôb teumpat ibadah nyan, tôb dayah nyan, ka jeuet hambo laju keudeh nyan. Nyan ladang jihad keu ureuëng droeneueh ka dibuka. Bék dijak peugét ma di Seuramoe Meukah nyan. Mandum keundak Allah, meunyoe memang ka keunong, pat-pat mantong taduek keunong cit. Hana meucéh taduek lam kawan. Nyoe ka larang tôb seumeujid, ka larang gob peunikahan. Alah, Yahudi. Hana kasadari keuh meubacut hai peumeurintah asèe bui paléh keuh. Bit-bit meu-Yahudi memang peumerintahan Aceh mandum. Nyoe tapeugah video live teungoh geutelepon. Boh ka jeuet meunyoe meunan syedara beuh, nyoe keunyoe nyang peureulèe Abusyik peusampoe bacut sagai. Hah? Teurimong gaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.